Шексиз, Аллах нени да билибди, неден да хапарлыды. أن يراك. Бюгюн бешинчи бёлюмюбюз — сабийни туугъанына этилген затла. УЗИ сагъатда къарайла, неме этелле, айталла, сабий сакъат тууарыкъды дейле. Къайдам, джашарыкъ тюйюлдю дейле. Неда туугъунчунга ёлге боллукъду ичинде, неда туугъандан сора тиширыу ол сабийни алдыргъа боллукъмуду? И вообще алдыргъа боламыды сабийни? Сёз ючюн, керти да бир аурууу болгъан сабий болса да, ол да сынауду. Ол сынау, ол сабий булагъа сынау болуб, джаннетге кирирге себеб болгъа боллукъду алагъа. Ол сынауну ётдюрюб, къайдам, кёлтюрюб, Аллахха да разы болуб, аны буйругъуна да разы болуб ётселе, атасы да, анасы да, къайдам, джууукълары да. Сабий тууду, алхамдулиллах, былай туугъанлайына этилген, дин бла келген не этиледи, не этерек? Сабий тууса, эм биринчи этилген ишлени бири азан айтхан. Къулагъына. Къулагъына азан айтхан. Алимлерибиз, рахматуллахи алейхим, айтханла, финик табмаса бал, бал табмаса бир татлы зат, не зат болса да. Ким ат берирге керекди? Ма балачыкъгъа. Тай берирге керекмиди, ат атасанг? Разы болуб бере эсе, Аллах разы болсун. Бармыды, сёз ючюннге, артыкъ бу атланы атаргъа деб тыйыншлы атла, неда бу атланы атаргъа болмайды деген атла? Ол миллетни ичинде джюрюген атланы берирге керекди. Аллахны субханаху уа тагъаланы атлары бла атаргъа боллукъмуду, боллукъ тюлмюдю деб да, сёз ючюннге, ол затда эки тюрлюге бёлелле алимле. Бир-бир атлары бла атаргъа болады, бир-бир атлары бла джарамайды. Миллетни ичинде Мухаммад деб айтдырыгъыз кесигизге. Болургъа кереги Мухаммадды, Магомед тыйыншлы, демек, ат тюйюлдю, ол тюрлендирилген затды. Къайдам, кими акъикъа дейди, кими бешикге салгъан дейди. Вообще акъикъа не затды? Имам ат-Тахауи суннат деб айтханды. Къоюн кеседи, аны къанын алыб бет башчыгъына джакъгъан этелле былай. Ол вообще къайдан келген, ол не затды? Имам Хаким келтиреди хадисни Бурайдадан, то, что арабда джахилияда, ислам келгинчи джахилия деб айтылады да. Сабий тууса, анга мал кесе эдик да, бетине джакъгъан эте эдик, къанын. Андан къанын деб да. Ислам келгенинде, дейди, сабий тууса, мал кесебиз. Мал кесебиз да, къанны андан узакъ этебиз да, бетине, мангылайына немени джагъабыз деб. Загъфаранны. Шафран. Шафранны, хо. Бек уллу къууанчды ол. Бек уллу къууанчды. Чыртдан да, ма, юйленнгенден аз заты болмайды аны ичинде. Къайдам, джау джиб этилед, эки джанындан джууукъла келелле. Кесилген малны, соруучандыла, аны садакъагъа бериргеми керекди, миллетни джыйыб сыйларгъамы керекди, ол кесилген малны тыйыншлысы къалайды этилгени? Ма кесигизни чачыгъызны джюлюсегиз, не эте эсегиз, ол чачыкъладан ма аны этериксиз. Сюннетни юсюнден айтыргъа излегеним, ол затны этерге керекди. Бизни миллетде бай къарыусуз джюрюген адетди ол. Муну бла бёлюмюбюзню бошайбыз, эгечлерибиз, къарнашларыбыз. Келир бёлюмде, Аллах айтса, сабийни ёсдюрмеклик, анга воспитание бермеклик, тюзюнге ёсдюрмеклик, аны юсюнден сёлеширикбиз. Сау-эсен Аллах джетдирсе.